tampoco el desgastarme. Solamente pienso en mis jefes y cómo ayudarles. Yo también no ocupo ayuda, pero no salen los planes. De una u otra forma haré que salga adelante. Es nada contracorriente, casi siempre me quieren aplicar un combo breaker. Están esperando el día que vaya a romperme, pero no les doy el gusto y tienden a ofenderme. Fuck that shit, yo ya no dependo de nadie, me lo enseñó mi jefe después de castigarme. No hablo mucho con él, pero sí sabe orientarme. Somos los únicos que entendemos el saber frustrarse. Problemas con la familia como muchos hoy en día. Es una situación que te tiene confuso, pero deja a un lado tu prejuicio, también el orgullo, que más adelante me dirás perdón a un difunto. Yo también hería a la gente que me quiere. Llegó el día que me dije debo de detenerme. Ahora soy un adulto, una persona más consciente. Y tener ego no significa tratar mal a la gente. Escuchen lo que traje, rap de alto voltaje, más fuerte que antes. Ya no voy a callarme. Llegará el día que deje de preocuparme, más todavía no ha llegado, entonces tengo que buscarle. Buscando una salida de un corazón noble. Problemas y situaciones hacen que te desborones. Sobreviví a la muerte, pocos me conocen. Y empecé a hacer rimas desde que cumplí 14. Llegó el día que tu cuerpo ya no sirve. El paso del tiempo y la edad te viste. En tus últimos minutos de vida te arrepentiste por las cosas del pasado que nunca hiciste. Cambiar al mundo, cosa que sí se puede, pero el libre albedrío trae presa a la gente. El primer paso empieza con ustedes sentados a sola cuestionándose qué es lo que quiere. Borrón y cuenta nueva, el pasado ya no existe. Porque querer recordar algo que te pone triste. Los que son campeones por gente que no se rinde. Mejor despeja tu mente y haz lo que te propusiste. El hambre de éxito lo tiene cualquiera, pero la lombriz de la codicia es una traicionera. Vas a seguir comiendo mientras despega tu carrera. Y para cuando te des cuenta ya no habrá nada en la mesa. Y si se pregunta, yo mismo se los aclaro. Me llamo Leonardo, un joven de 23 años, amante de la música y también del arte urbano, con mucho corazón para representar el rap hispano. No me quemé ni porque me acerca la lumbre. El ser así lo llevo como costumbre. Haré lo alto, pero la presión no se me sube. Y falta poco para llegar a la cumbre. Hey. Soy receta, hermano. Tiene que nos controles desde el Carmelo Bolívar. ¿Desde el Carmelo Bolívar? ¿Esta la otra? ¿Otra? Dale. Qué complicado, ¿va? Entonces... ¡Ay, cabrón! ¡Pinches!